2016, wel, am gachu o flwyddyn, digon o farwolaethau enwogion a phenderfyniadau gwleidyddol torcalonis i wneud i rhywun weddiau fod i'n 2015 unwaith eto. Awn i stret mewn efo'r marwolaethau te, a mae wedi bod yn flwyddyn wael i gawri cerddorol y byd, o David Bowie i Leonard Cohen ag o Prince i'r Bandana. Do wir, ar ôl 9 mlynedd o berfformio ar hydhau cyddoriaeth, fe ffarweliodd y Bandana gyda gig yng Nghanarfon yn mis Hydref. Roedd tocynnau'r gig mor bryn fe yrodd rhai yr holl ffordd o Lanelli i Gaernarfon yng nghanol y nos mwyn bod ar flaen y ciw jyst mwyn prynu'r tocynnau. Wannol da. Roedd hi'n noson emosiynol i'r band ac i'r fans, yn enwedig i'r rhai gafodd ei dal yng nghanol y stampede wrth ddrws y toilet yma. Erbyn hyn, os ydych chi eisiau gweld gwyl Bandana'n cael ei fobio, mae'n beryg iawn bydd rhaid chi fynd i ryw wyl gloction neu rhywbeth felly. Gyda'r marwolaethau allan o'r ffordd, beth am symud ymlaen at borfeydd brasach yr Ewros. Mi oedd yna lwyth o ganeuon i gyd fynd gyda'r twrnament eleni, o fandiau mawr y wlad fel y Manic Street Preachers a Gwerinos, i fandiau llai fel y Subs a Tigana. Os nad oedd y lori lwyddiant yn llawn yn barod, wel mi oedd o unwaith i bron iawn i bob un band yng Nghymru neidio arno. Ond mae'n siŵr mae'r gan amlycaf ohonyn nhw i gyd oedd rhedeg i Paris gan Candelas, cyfer anrefn wrth gwrs. Mae rhedeg i Baris oedd osian i ganu wrth gwrs, a hynny am ei fod yn hogi bach da o ardal y pethau sy'n gallu triglo. Ond oes angen triglo enwau llefydd? Cwestiwn i raglen arall dwi'n meddwl. A thra da ni'n sôn am y Ochr o'r Bala, gwell peidio anghofio sôn am gig mawr y pafiliwn eleni yn steddfod eleni, ble chwaraeodd Sŵnami, yr Odds a'r Candelas i gyfeiliant anhygoel y Welsh Pops Orchestra. Unwaith eto eleni, wrth gwrs, does yna ddim prinder o ddeunydd newydd ac mae'r rhain yn cynnwys albums gan fandiau fel Cowbois Rhos Botwnnog, y Bandana, band pres Llaregib, album aml gyfrannog gan Gachu, Bendith, Ffug a Ewro. Eleni hefyd fel son i'r band chwedlonol Topper yn ailffurfio mwyn perfformio yng ngwyl Rhif 6 yn Port Meirion. Os gollwch chi'n ofano pidwch y phoeni, mae'r ar led fod y band am gario ymlaen i recordio a pherfformio. Ac yn niwedd y flwyddyn fyddai llwyddiant i Meilyr Jones, cyn aelod o Radio Luxembourg a Rei Sosys wrth iddo ennill y wobr gyddoriaeth Gymreig am ei album solo gyntaf 2013. Hefyd wedi enwebu oedd Alun Gaffey, cyn aelod arall o Radio Lux wrth gwrs, am ei album solo gyntaf o Alun Gaffey, ond nath o'n ennill. Wel, dyna ni am 2016, felly hei lwc i 2017 i deu, hwyl on.